Kasang United New Trap Movement UHNM Mokorwa Circle nen kasngi ka khat khnai tarik kalaraki ya kajing dap shisnem ha kajing chakri jongka bar ha kane kajing rakhi kasang klayo banle kemenlang bat ki khun swat juga fit cycle mission kabadon hapenden spar jakrem sawas kasehil distreng ha kane kasngi rakhi dap shisnem kasang klayo ru ban nok senyang syakini ki khun swat daki marbam mardi harangkat kajing don lang kinong elam ke UHNM sengkemi ba Charlie J Rani Presiden sengkemi ba Daniel Karshandi Vice President sengkemi bat iba ban charai nong sengi ka fit circle mission bat ki khot ke UHNM Mokorwa Circle Ajmeu hamtam swaya phi ki hat ki basa ani ga jakari puswat Oblem dan dekat pati, pat uyai dan hi, ngai play kumju ek ni para sama jungi kintai, play dan dekat lama ni ni, ngai play kumju ru ye berhak member jongga, mau kurat circle, nata jongga tersa circle, bat kumju ye ma ba lala pande haduk ani kam ba, nimju mudor, lada de yang ngai bangin le, sisi asli life ni ila pande, hendai gentar ginumla. Tekapuram yai Syafima di lale batmi ila banyarap ang sisi asmi de pembangaban ne ngimla ande banket kan ko mafikir to ngene tapdi la perto kani kalau kata kalau presiden jogi ke mau proses ang pau ke dijile isne ke jogi tapi population ai kuble bi ba jolen dingno kumulong elam jong mau keluar circle bat apreng jompi Sipai ijong Mokorwa Circle ya ke kemensin mesinram jompi bafilayat ninyai perto junum ya kelenti yaki mangmer bafilayat hot hakani kapor hakajoru kapor kum kajing rakhe ya kajing dak sisnem jong kaseng apo Mokorwa Circle Hakaba pila pentip sengi sisi nado shibna shwa pila ong ba ngin kawai dakaba shamkun bat ba shokya ngila kli ke ai gata kajing khu ku jumpi ndrei ke ai gajuba ka bangiyo kalong sisa kata kabensim kabada ummi bat klempep ni nak sisi ngilong ka bakroy banno nem kemet bat mensim namanta jumpi ya kaya gajing bengkre jopi khamtam hak ani kasmi bapunya kawai ringkap bat kini ki hak paret jungi walla kumbalaong do vice president mene do sports secretary balong ro president ada bodi jong ka southwest kasil district walla pilong kita ki hak ki bamdon show ki kmi ki pa hunrei ublei ne jong unang don uban kener kasbi bat kumjuru Lingba, kumukupa, ujungpi, ibawan serai nuse, ya kublai kadai pi, unung kenyat, unung pet, unung kener, unung jor, ya kani kajakai kumpuat cafe child care mission. Kanu instruksi bagi ni bagi bawah serkar, nak kalian kaseng majuni, nak kapor syakapor, ni juyai dawa. Amtang bangiwan menta bangiwan yu jak menta kasin ke baningkong hakani ke mau kuat henrei nilayu jak hagi babun kiliang bangila rung hagi babun kiliang jom ki jakari hunsbat bat man kipor kadangat pimpai siki kupor ke bangila ju pelat nakapor syakapor nakaliang kasing bangila ong hamtam kum hakani ke pandemik kepadon uniu kenyang Jepang semua peserta bantai kemadlem syakini kijakari kunsbet namar kila donteng kijakari kunsbet kibalong kumkinihi kibalong ut wanam hingi kibang milama ibor ibaret ijongi bangin kener banno kita kila jingirap ijongi watla ilong hai ibor ibaret hundrei hakum gani kapor makiru bapli kidon hapeng kakya asyun kani kalong away ni kijing dawa ijongi nakasarkar nakaliang kaseng UHM hibrok away baka depan pai kuman mardo sakini kijakri kunsbat
Snow baka Deputy Commissioner yang ka Southwest Kasil District kong Karkongor imton dekat ni Henry Ijen Dalaya Snow yaki di perpo ki jong ni nakaliang kaseng ngai kublay kertang ya ka faith child care mission ya kalingkor ka bilashim bublay dry kurat undan dekat bathi nakapor siyang por baro baraswa mang tulat na kani marbam kabangin ay ti shafi na Snow bangan ay kublay kerpang ipi iba wan serai nong si daga ketiga mon ngajonga kum nong lambat mbak yang beseng